Tun ṭum ah an rawn chak em em na chan pakhat cu le Hualngo ram kan hnungtolh na chan kha A hma ṭang kan hria, CC ṭang te Hualngo ram nen a bikin CNO, CNDF, HPO Hualngo ram. A buaina neuh neuh kan nei. In rem turin voi tam tak pawh kan hruaitu te in hmuhna an nei. Mizoram ah kan sawi tawngin advocacy group in Mizoram CM huaihuatna meuhin Aizawl ah voi tam tak hruaitu te sawmin inremna agreement sign turin voi tam tak sawm an ni. Kut in thlak chuan ralthuam thawiin emaw kut thlak hmasa in awm chuan Mizoram leilung in rap lo anga ensan in niang tih kha advocacy thutlukna niin ka hria. Ka hresual palh thei. Chumi chu keini Hualngoram CDF Hualngoram chuan HPO CDF Hualngoram chuan za za kan pawm a, an thu kan zah sak a, an thu kan awi a ni. Chutiang hun a rawn inher chhoh zel hun tha la in anni chuan Kawlphai lam atanga an sawm thei thei an UCR te an sawm thei zawng zawng pawl engemaw zah sawmin Hualngo rama an post neih te rawn bel chhain vangva te Hualngo rama an post paruk vel an nei a, min rawn beih hnai phei kha chuan vangva te hmun tinah an rawn indah belh a ni. Hmun pakhatah mi zatel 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 an rawn indah kan hria. Tuichirah pawh an rawn indah an UCR mi 80 chho vel. Nung chunga man thei vek kan ni. Silai keng lo te naupang te te tleirawl te an awm, tam lo te rul chuk te an awm. Tha taka kan pu ten enkawl a, tha taka min kiansan tura tih hial an ni. Mahse keini chuan advocacy thurawn kha kan zah a kan pawm a, chu chu anni chuan khuan kawngah rawn lain chansi tha tak an rawn neih pha hmun tinah khawthlirah, Lianhna-ah, Tuichirah, Satawmah, Leiletah, Vangva, Bualteah, Tuibualah a mi zatel tak meuh mai keimahni kha awlsam taka min rawn bei thei tur khan CG a zain ruahmanna an rawn siam ve thung ta a, chu chu kan thu awihna kha tawng mawi lo leh lo la kawi tu awm lo sela kan chhiat phahna pakhat a ni. Amaherawhchu chu taka chu theihtawp an rawn chhuah a, an duh tawk a Hualngo ram an rawn sawi sa a, ninga vel hun an rawn neih khan kan tan chuan Pathian malsawmna a ni. Baklengin an tlan chhe leh a, pa ber chanchang CNA leh a kan sipai te an han chet tan meuh chuan baklengin an tlan chhia an tlan chhia. Hualngo ram sawi loh anmahni Falam bial Chin State ah tunah hian tumah awm thei lo an awm tawh lo a ni. Kawlphai lamah, Khampat lamah te, Haikhual lamah te an awm tih kan hria. Pathianin kan tan kawng tam tak a rawn sial ni tih erawh chu ka pawm a, ka hmuh dan a nia. Amaherawhchu khatianga rawn chak leh tur leh awlsam taka CNA emaw, Falam emaw, Hualngo ram emaw rawn bei let a, awlsam taka rawn ti leh mai tur chuan an tan chance hi 70% hi chu a theih tawh loh tih kha ka sawi duh avang chu tunah hian online tang hian anmahni supporter tangna em em ten CNA Hualngo ram kan ram kan la let tur a ni, kan bei let ang tih kha a ni. Inremna agreement han sign pawh kha duh lo bur anga awm te pawh khan hruaitu tang an awm a ni. Amaherawhchu ka sawi duh chu a hma ang mai mai chuan an rawn chet thatna tur chance hi 70% an nei tawh lo.